Mari kijing song no advance Christmas, happy Christmas, tong thok Christmas. Kok kau ma hai se abo sini bubagra no mane 100% Tiprasa ni bisingo mane 15 lakh Tiprasa rong tongmani bisingo busuk percentage hamjak na hini ang wansuk nai mani hingkai tabok 60-65 rok se bubagra no hamjak sin. Bubagra le tam sa khai ka ba. Bubagra nini ani bagai bo samung tangai tongo abo kaisa rok buju narangti. जोंनि YouTuber ngai जों to जों social media o जों buino motivate khlaio buino explain khlai kok so sini samung no mo tamung rok o kok samung bai kabang ma comment hamya rok norok simano kok ngama hai preseno Dr. Biswajit Tiprasa phaika kaham ko bo Tiprasa rokni bagai ketal hati kabang ma hasuk ni khuriwo nei roga ba bazarok sengkha kabang borok no processing fee sara ba down payment sara bo mane otorok nawi rikha abo kaham ko bono ba hamjakti bubagra kok rujak tongo bubagra ni final match eba thungmung bini final chung nukna thangi tongo norok atita wanchu bije bubagra khlaimi hanai bubagra khlaina ni phaichung pono nini ani yak nango nini ani chubachu nango nini ani support nango support charale bohni bahai khai manaiba norok mosi wanchukti je bubagra Maharaja Pradut Kishur Maniko Deborma bo nini ani bagai sini dofa Tiprasa ni bagai bo tamni bagai bo tini kaija gya woi bo tini bura rawoi bo tini a je boys thangmona wanchuk ya woi samung tangai tong abo senorok wanchukti abo senorok wanchukdi abono wanchukdi tabuk kok ngama hai baksa je sini sar na hinjana je David Mura Singh bo saka je busukang salo kaisa kokorma pandai ba meeting man Delhi wo ungna thangai tongo mo December ni talo inke abo tamno tuye inke Tiprasa Accord no Tiprasa Accord kabangma jagao sign khlaijak kabangma montri ba kabangma minister rokni jaga sign khlaijak tongo sin Tiprasa ni Tiprani je minister songni ba jaga sign tongo abo haino ereng minrok tawan chuti te kaisa kok muitunarakti khetoni mai tabu kurai paibekha sem khetoni mai mana se chung kabangma sal ba kabangma tal romoi chung nasingma to romdi 6 mas sana thaka hingkakai inke abo haino je jagao je sajak tongmani haino chung tabuk nasinglai tongo hayadiba buthai mana thangka hingkakai a buthayo kuk rok banai yong rok banai abo banai no a kuk rok no yong rok no mane buthanani bagai tama khainai abono ruknani bagai kaisa sar chung use ma khayo abo sungsarni a buthani kokang dak saitong a tabuk chung oje manthai kaham mana thangtani bo gobangma kuk rok banai yong rok banai amo rok no sung sap ma khainai bukha kosom no khibina nangnai sini bukhao gobangma ma hai hamyarok wanchuk lai marok no sung ma khibinai nadi do phayong na thangka hingga kai sung sacrifice bo ma khainai sung haino sung comment na thangka YouTube na kha comment hamya siri ka abo bai bengya aboni bagai sung sung Tiprasa ngi tonga ngangkai sung saput chinang saput mane chuba chu laimong nangu chuba chu gri hingangkai ado phakun dino yoksung maya tabo khoraksa takhuk thaika bo Tiprasa ni bagi kaham lama kaham khaitoka kaham bilai no kaham amo ঠিক সেরকম Chini Bubagra sin Tiprasa ni bagi bebak no Samwng Kaham ni saka Kaham Khwlai mangno tongo tini bo wanchugui bo Samwng Khwlai no tongo aboni bisingo se norok khana kana je Tiprasa ni kaisa historical kaisa kemana thangi tongka je tas hotel aboni bagai bo arwa kaisa bini pesar ngi tongka ama hai gaboni bagai bo Belai bini pesar ngi tongmani jorawo norok wanchugna nini ani bagai si bo to te sal busuk tongnai ba hayadiba
Engkai teis bad baki ta sung no tong thanai bole Tripura hasti oto engkaban bagai jeno sung u buibai kobeng jaiga tui buibai sung nachla jaiga na tui buibai sung tola khiklai tongena tui mane buibai nor jaiga na tui khe bo kaisa mane kaham lama bo khlaina thangtani go kebeng mung tar laijadi abono sat khlai busu tongmarano hoklai asukno o message no joto Tiprasa lukurung thanigo share khlai redi Tiprasa dofa eglutun Chini Bubagra Dakti no manthun hambai.